Ingdeng thongkep JKYF Katalon Dunja Phan, Jirikindeng KCS Jun Penta, Cisik Cedang Ponbomlo. Karbianglong aduya hoy, lapen MOS surhinira inkoraisi, kedam tangan ingkan close 2.3 lama puthak, JCCPA tumpen pirang kiamai kang nipon. Pholoni cooperative lems along ningkan nesekamai pi kedupon. North Hongkram Union Sport Club atumpen patur pipongsi, kecengsi football tournament surhinira inkoira hinia Farman kapatu kapadupon. Birta kela arado anaphan kardom pajirlo kardom, non karbilong rea birta longpen ujang terangpi, non arju itha birtang tonpen. Amreng constituency kaparlu, jirikendeng hawara longta aningkan wang asonsi pining lethota, jirikendeng hemku mukrang patuak lamalongsi indeng thongkep, hawarkar birisonim sorong ajeta London po. Labangso indeng thongkep hawarkar birisonim so rong aji kata London je Farman kacisik kacedang along pan 70% ancisik cedang pontang lupusi. Jirikendeng KCS junamay pu baburong pipen ng pachinidun. Indeng thongkep hawarkar birisonim so rong aji jirikendeng hawaramay pen kardeng nong arat kidoan apan mate karbi arat kidoan apan ili gitang jubat akachisong kadom pajero. Lalu, sini litum jirikineng hawaramay pen kusutame lapangso indeng thongkep hawar karbi suming sorong aji mesen mi pen kapacun ponji panon cisik cidang ponbomlo si pilo ahem tanon kim ponbomlo resepson tum kusutame ke alang tum dite sangse pen lembom dambom kon cisik ponbomlo. Kon bak tang lo nang bitung la ke cidang kon bak tang lo. Cisik cidang mana non ahem bangke kim ponbomlo. Alang itum patang pon po so apor atau lang apoy te unit long tin men itum non dambom lo di program bang homdi dambom lo Lapen mai pu hemari terang penang apachinidun thuke, dihin katora ke dokok titiajok, aningkan wang kata London ta ardi dojot pu je theklong lipin lang pusi nang pachinidun thu. Lapen KACCM Dr. Tuliram Ronghang phanta nang cerap nang cetudun je phan kachuning ri padupon thu. Jirikindeng penren sing teron karbilong rebirta. Break je kasun kapaklang pani duma. Break jack asal mangga peklang ponje pan ka war saya be itu ati tangka poisa kasik sak kena join ni le peklang pon me ajat ke duu dadak lang me ingnek me kasana kumlin stane salam pon me besar lam kin dua kumlin tang ingnar kumlin sirwo mua kumlin thong nok be kumlin rengbong homa kumlin sona break jack kumlin peklang pon me rat karbia khai pandet delobang khai tum tanang pelang dum je pan si kilang ason kilang hormuku selam pon mes tami tangka posa aku tak dalam bukti sian kang tami tak tum jiri kendeng junior committee pati jeneng hawara mei along katalon pon bom tami bor a te akamang deng abang pijut pon nang ji popos ka bor ipon pen klem pon bom polam chona lang mesen pen katalon ave kilang tum jiri kendeng hawara mei along bang tangka maha kaduria jo ini pen tendak bila tu melong bangke NEC sidu colang cuning sambil tung jadi gendeng hawara melong bangke tangka maha kaduria jo ini pen tendak bila tu melong bangke NEC sidu colang cuning si pen bangke Rina terangki ake haipi penona bangalang le IM at pulong dun tulo pot pining bang pinangan cikting de pinela lam chona penona teng putek cikting ang tek siklang nang bom lo non pendel penontonang lihin besi nang kinang rang pilo lapen kinang sot sona mung as temelang li hinten nang ke baria pan alam cak edu bete cak kling asan sidulo sador pidor lim ke unit tahai asin li juni ring tung mangdang la to par jiri kendeng long la dagla department du department tin akit hiki ding tum tala sola hawar kar biru sorong aji Farman asap so baks tame naga cerap dun peje pan sin lihin pen juni ring tu sedap blok pen ceng lok la department tin ketika tinggung tala mitang kad jutang jibat kang tur pona amu ton along nang pepleng dun peja pansi cuni itu pen kacing honai kar benglong termas kansila CM
sa doktor tuliram long hang ke hai pan stem chuning ri lo ane karang tanang pidun bom le hai council penta semela son kedam tang nang ka heni thoma phang bang ke karjulong bang council peng na lu dung lagni pu dang na le bang 1 lakh le 1.5 lakh son son sira suri phokya batangka pasuri phokya throke bang tuareng beng klu editi sa so ke klu editi bang ta pa vedet sonte direct lagni bustame hadak pena phana teng benarang peli tik sonte mi pari si am sa pula chuning ri lo langlin penang pidunya tangka ang steme ladak jadi gendeng hawara melo nang pili pi basu chuning ri Chitini phaing koira ICR ni Joint Coordination Committee Protection Autonomy mati JCCPA tumpen pherangkia mai ke dupon labangso pherangkia mai long alang li tumpen kaning jepon ke damtang Chiti MOS close 2.3 aputhak kachingwai rui thunang jilapen karbiang long hoi 1951 ateng pensi padowet nang jipu alang litum ki hang pon ateng si ke damtang Chitini phai inkoyar ni JCCPA long claim rapatum chelangsi Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangari deng pinpuralu pajirlapen CM ta positive ang thek nang chepaklang dun pusi alang litum pen pachinipon Assam pen Meghalaya Chief Minister atumang bong give and take policia lamdon ateng pen Karbianglong Block 1 pen Block 2 lapen Khanduli Pesiar Meghalaya phan ki pidera puthak khamkhe nangji Karbianglong Autonomous Council ahin pen special session ingni ponsi session along ki khamkhe resolution deng ponang jiputa JCCPA tumpen ke hangalam the nang pachini ponthu labangso pherangke amayalong JCCPA convener Saising Rongpi Khorsing Teron lapen Robindro Rongpi tum chetongdun memorandum ke lada ke point ini verlo alam teke theni verlo etke bangke suri hini ra inquiry kan September year ni song propatum ka chetokala so memorandum of settlement alo hak ilitum aphan ka hinodak a clause do hala song bang penjasamet per bang ke clause 2.3 bang ke hinodak lasi hala bang so clause bang review nai susi nelitum patumi CM aphan memorandum kido lapen ke isia bang ke isialam etialam bang ke lalo non alom hala bang so ko Assam government lapen ke Meghalaya government latum government hini atum give and take pula so abidi latum ke tengdo la so bidi teng si Meghalaya lapen Assam bang aduya ahoy alama bang ke pidu ti pula lapen hala long rock bang ke latum pidu lo pusi lo ke marsa ti flow in korase peparni Delhi Amit Shah theng no si latum siap tek sign non long truck bangke lake ilitum Karbianglong arluta non long truck bangke ilitum Karbianglong arlu along leda do koglo block 1 block 2 Khanduli lapen ke Asia la long la so long le lam do la sila bang so puthakkan ilitum kipu bangke JCCPA lo lapen garni si all party meeting along kache peraya tenglo hala dapne ilitum ku bangke Meghalaya lapen ke West Karbianglong bong atui ahoy alam ke aprang pentave lapen non david ang kachar bowe ate labangso atui ahoy alam ke paru presir kebra pokebra isia ningkan si kado kavita setul lo ke right paru presir kebra pokebra ningkan isia commission ke sendo halabangso commission a report atensi 1951 ningkan isia notification do hala so notification na tengsi Karbianglong aduya hoy ke hala hoy bangsi notify payment lasi Karbianglong aduya hoy bangke lake well defined lapen ke valid lasi ladak ke Meghalaya pen thang kachar bu avi lapen la non jong si pina dispute do pulote la bangke invented lapen la so kai invented la so claim bangke lake vested interest group of people atum si claim lapen labang so ke claim jasmet bangala dui ahoy aju keto arat atum non ing samjin putu da do peme thak peme jo labang so abang putot kapahin tu dia pansi ke claim jasmet pulo lapen ke la son lo lapen ke nilitum council phana chuning ri bangke labang so puthak clause 2.3 pen chenglo khala object topinga contentious clauses one my do labang so puthak sitame all party meeting organization dan stakeholder tumpana hangan sia dak tingwai lin nang council kan
Lan par sitame ko pila council atum special session che pasi laso clause 2.3 pen chenglo ka preka clause atum kopia thesi ka review to 9 ma hala bangso chingwai pe mesi resolution emi hala bangso ate la pen ke la atuya hoya bangke kopilo ma haru krisir kebra pokebra isia ningkan ko sonma notification epi hala so tensi or tip nai lasi lausang so 1951 api ke kopiloma karbiatung ke meghalaya nat ke dengli ma longli ta nam de banga area ludam de lasi la valid boundaries ang kong ke do along lesi tame ne tum kipinang ya dimabe la pen la so tensi council sitame ningje tip nai la pen ke non hala bangso ke chikroy tengkulo se regional committee si sengi pusi hala so regional committee along bangke Karbi Anglong Autonomous Council phamsi tame ponji kasi nelitumgi po bangke laso regional council along pena bangke abstain nai council sitame abstain nai particularly MLA is elected representatives atum sitame kupuna laso bangke abstain nai alda bangke dulu lapen tumi kacingki bangke elituma Karbi Anglong Autonomous Council a CM sitame responsive positive response niltunggelo kasi hala bangso cordial atmosphere ang bangsi chingkilo jetan lo all aspect unana bangke la limited is here time ang bang pen unana bangke cordial atmosphere ang bangsi chingki jetan lo la penke tumi la bangso ka chingki jetan bangke response bangke positive message kasi ning kedam bangke Karbi Anglong interest Karbi Arat interest bangke 2.3 clause along no la pen ke non la give and take a policy along no alang litum sida jab tv ko litum ni ke la dolo ala so September proxier ni all party meeting along bangke nilitum chief minister long ta all party a delegation asan ke dam nang yalam do asi tumi la bang so lam sitame CM panta pachini la si CM sita pulo kado kabe appointment kado be bangai nang kerap dun po lape nang litum le hala dar bangke nang litum pele kopi ma ki punai ke tanang yar bangke nang litum kan si tanang ko kusi nasi tumi arni si bangke la somnia putha kalong bangke alangli lo autonomous council lo alangli leadership pen ta ko la so responsible bangke Pinichi tini phain koira ICR ni porphai krisia pormalong Phuluni constituency ka parlu Phuluni Lems along AGM annual general meeting mati ningkan sekamai pi kapadupon labangso amayalong cooperative office pen kewang Lems inspector Firoz Intikathar lapen aluhia manpen nangachetong dun Dhoniram Timung Konglong Kru Mohendra B lapen sarthi terang tum sitami apor chipi pen nangchetong dun lapen labang so mayalong ke damtang budget lapen non ke wangji budget alam sitami chingwai pon lapen hidia long sai ka chuti kia tumaphan loan sitami kerap pen ki pipon jia phan alam sitami labang so mayalong cheparai pon lason si pini chun bang bidia singrong pi pen mai ke chephem phu pon mayalong ing samjin pen pachun pon Phuluni pen sar honing ti Karbi long ria birta Etian dun lo laso along nili keceng pen non an dun lo laso teng pen alang litum korang form dat pen meeting ke baji kring simu ceng lo laso teng pen alang litum la meeting ceng kia prang ni krep ho aprang agenda la benefices apa ke koi shareholder fund TP la ning ke ni krep ho aprang agenda kapunai malas mana shareholder fund TP teng selang do pini bangke chingwai pon lo laso ka chingwai long pen ni theng long lo alang litum business ke klem bangke la mana IDS item pen cenglok tractor dolo alang itu fishery dolo alang itu calendar ta jolo alang itu 10 house dolo lahai kata udah alang itu claim app alang itu business turnover bangke 13,74,000 long alang itu laso teng pen salary pilo staff la tumhan pilo pakai la dak atang tie dolo kado weban cross app alang itu profit net profit long one ini kemang bangke 89,460 alang itu bangke net profit dolo laso teng masih penaan tum tala dak mana pini sewa dum dak corporate dun lo bade mana participate dun lo
Asal yang pengen kaca judo lo kata judo sih lah kata we claim kopi mana non perang wani kopi si claim malah so tak dalam nanti ni penan tingwai lo asal lo pengen ni teknologi malah lo jangan non ke banyak por bangkalan tu mangke farmers tu mah ke kom mana interest malah tu loan di yang jalan tu tingwai pon tingwai lah masuk idea lo asal ini non man mana ke teknologi malah lo jalan tu non mas sang claim mah mesan lo asal non perang wani ansur jalan tu kepada cincuri mangke isi banget tengkon tu lah non tu Metang jungjung pukuri do, laso pukuri malang lebih malang ladak pendang ok joko, laso anso se, ladak pen pukuri bayang pendang malang tu nangge cingwai lo. Laso logo, aku isi lang tu cingwai pontu lo, la market set do ladak le tu, la market set la mentalang tu anso se, ladak penda revenue bayang pendang pini alang le tu decision en pon lo. La penda api bangke aku cingwai pontu la 10 house do ladak, 10 house on anso se, mana 10 house business anso se pasang tu malang tu bangke decision deng pon lo. La silo, pergi isi bangke lang tu. Non perang bangi bangke ladak la share mama se ke enzima la so share ki jori phan mangta tin ya meeting la mangkalang tum je pare pon pilitun tu chairman dak proni bhumuki homobai muchi made proni cooperative land along ningkan tiki chok along ningkan isi farman fan public meeting ne general meeting igem tulo bangko ningkam din pen kun kono kadang so tikun long nang itum amidya tum joang bitame dak itum sambil ame long mate tong thekot akampi nang itum han dihin doni dan chairman hin ten ben kadro itum vice chairman jo member do ana hin kana kan turuk ini krong ben turuk pa itum dak kene ningkan free kitoget pen kini sambil pen dikuna long itum dak lat ningkan free kitolong pen ningkan isi meeting dolong itum dak ado we shareholder do ana tum pen la pen itum la kecop pa aluhi special invite do yes do lah itum pen isanin pen itum dak kene sono tisa pita mana top kung isaet penuti ke kolor laan alap laan pula tongmong penutum kene aisat interior pen long sini tum tapi hodal kawe kado boy tuan pen kene cikhan cepat yang pun kita cepat yang kono Citi ni phaing koira ICR ni North Hongkram Pathuak Lamalong North Hongkram Union Sport Tumpen Patur Pipongsi Kechengsi Football Tournament Kapathupon Laso Kechengsi Kapathupon ahot aluhia manpen Mensing Teron Divanan Phangchu Pharkong Chihi Pastor Samuel Ingti Sarthi Biren Singh Ingti Daniel Kramsa Jiten Ronghang Lapen Joba Terang Tum Chetong Dungsi Labangso Kapathu Ingsamjin Pen Pachunpon Labangso Football Tournament along Kachepati Laki Parties 11 FC Pen Rongbin FC Atumsi Kapathupon Rongbin FC Atum Gol Pom ni Lapen Parties 11 FC Atum Gol Pom Pli An Chepahay Ponsi Parties 11 FC Atum Chepahay Ponderlo Hongkram Pen Long Kirong Pi Karbilong Ria Birta Birta kapasitas korte atumpan akhirul pila se ini ladak Citia ciklo taring korai isi pen la langpia grup pen ada Norong Kam Hawar long patu ahin alatu isi kapacing tur ponji pan pura lang letum cisi pen langpia grup pen kala bipon lo selabangso kapatu ibipon kini kecengsi kecipati bipon lo selabangso long ke langhan Rongbin Club lah kan, rongka practice 11 buat tentasi cepati pon bola masih. Labangso khelapen apot, labangso hawaralong isi unity mate sport ahina tu isi kepakang pon si aphan cisi pon si nikhelo masih lah tu boleh kapathu kalang harat atong hastame akiro kilo labangso pathu lo kacerap situ du napot lopen beta kapasita atong stame betul long na kacerap situ du napot labangso khelapen napot labangso hawara long isi kapathu hina tu isi awareness ason thakha dupon ko isi nikhelo sela katu we tu konstame akiro kilo ni lansi alam kang kenon kang ke bang gitu nang itu lap sana sai den kon thei kalang
Allah sebang nelitum ladak deng konbom ji pusi jisi konat asila so education hinna tu pen aphan mane education passing full ponje pan si sport bang ta kenang so pusi ni tu matapon tang de kewang jilang o kimi tuma phanang li hin pen kapathu amo aphan ko song li message pi kang tong labang so bang ke lalok patu la melom so por kelong hut patu dun chaje la so bang matha khere pen kapatu pen jaw kini pe thelong ong dung tom kereng website ado lan parta okran hin ta isia akime do la posil labang so patu pen pot la kapatu bo mokote tum stame thang future pani sia akime to war banji sini the la pen la through education pen lasa sport ta mane ke pon ra peji pan ini oi kimi tan pan ini ke thedam la tang ke tim kon si la so di manong khela cepat te pan non mat khela team ke trok an si papon so Pinya birta lang si kang ton chalo kaduga vita domi thak mi kardom